Hola, ¿qué tal amigos? Espero que sus familias y ustedes se encuentren muy bien. Bienvenidos a Recetas con Mari B. Muchísimas gracias a todos ustedes por su amistad incondicional y por ver esta receta. El día de hoy les tengo una receta que es súper económica, muy rápido y fácil de hacer y les va a fascinar. Voy a hacer un rico espagueti con bacon o tocino. Aquí está la receta y espero que les guste. La preparación es sumamente fácil de hacer. Lo primero que voy a hacer es que voy a tomar un sartén y voy a poner a freír con su propia grasita el bacon o el tocino. Yo corté 10 tiritas de tocino en pequeños pedacitos y voy a dejar que se fría con su propia grasita. Solamente me voy a encargar de estarlo moviendo constantemente para que no se queme. Como pueden observar, el bacon poco a poco va a ir soltando su propia grasita. Yo les recomiendo utilizar el bacon de cerdo ya que le da muchísimo mejor sabor, pero si ustedes por cuestión religiosa no lo pueden usar, pueden sustituirlo por bacon de pavo. Si lo sustituyen con bacon de pavo, yo les recomiendo que le agreguen un poco de aceite de oliva para que tenga mejor sabor. Miren amigos, aquí ya quedó bien doradito el tocino o bacon. Lo que voy a hacer es que lo voy a retirar y voy a deshacerme de toda la grasita con la que se cocinó. Y solamente voy a reservar un poquito de la grasita en el sartén para que tenga sabor la pasta. Aquí ya puse a escurrir el bacon para que se seque bien la grasita con un poquito de servitoallas o papel absorbente. Mientras tanto, en una olla con bastante agua le voy a echar un poquitito de sal. Le voy a echar un chorrito de aceite de oliva y voy a poner a cocer la pasta. En total yo voy a utilizar unos 400 gramos de pasta. Voy a usar espagueti, pero ustedes pueden utilizar el tipo de pasta que deseen. Voy a dejarla hervir por unos minutos de acuerdo con las instrucciones del paquete. Recuerden que tienen que seguir las instrucciones del paquete de pasta que compraron, ya que suele variar dependiendo la marca. Mientras se cocina el espagueti, voy a volver al sartén en donde cociné el bacon y ya vieron cómo reservé un poquito de la grasa con la que se hizo. A esta le voy a agregar de 1 a 2 cucharadas de aceite de oliva para que tenga más sabor y voy a poner a freír una cebolla finamente picada. Estoy utilizando una cebolla morada, pero ustedes pueden utilizar del tipo de cebolla de su preferencia. Después de 2 minutos voy a incorporar 3 dientes de ajo finamente picados. Amigos, mientras esté cocinando el ajo, aprovecho esta oportunidad para invitarlos a suscribirse a este canal si aún no lo han hecho. También no se les olvide activar la campanita. Medio minuto más tarde voy a incorporar 225 gramos de tomates cherry. Los partí para la mitad para que se cocinen mejor. Si ustedes no tienen de este tipo de tomate, también pueden cortar tomate roma en varios pedacitos pequeños y echárselos al sartén. Para agregar aún más sabor voy a sazonar con un poco de sal y pimienta al gusto. Además le voy a agregar una cucharadita de orégano seco. Mientras se cocinan mis tomates voy a chequear mi pasta. Ya chequeé la pasta y ya está al dente, entonces le voy a escurrir bien el agua y la voy a echar en una coladera para que se escurra bien. Ahora sí amigos, ya casi está todo listo. Ya se estuvieron cocinando los tomates por 3 minutos y le voy a volver a agregar el bacon. Lo voy a revolver muy bien y ahora sí ya voy a poder incorporar la pasta al sartén. Ahora me tengo que encargar de revolver todo muy bien para que se integren todos los ingredientes.
Solamente para mejorar todavía más la receta le voy a echar un poquito más de pimienta negra y sal al gusto. Solamente que tienen que tener mucho cuidado con la sal, ya que el tocino ya lleva sal. Entonces tengan mucho cuidado de no dejarlo salado. Amigos, ¿ya vieron qué súper fácil y rápido es esto de hacer? Les cuento que este es uno de los espaguetis favoritos de mi hijo pequeño y siempre se come más de un plato. Amigos, ya me voy a servir mi rico espagueti, pero otra cosa muy importante que no puede faltar en este espagueti es un poco de perejil fresco finamente picado. Esto es esencial ya que le da un sabor muy agradable. Siguiente es opcional, pero si a usted le gusta mucho el queso como a mí, les recomiendo que le echen un poco de queso parmesano rallado. Miren amigos, qué delicioso se ve esto. Bueno, pues espero que les haya gustado mucho esta receta. Muchísimas gracias por ver esta receta hasta el final. Les deseo de todo corazón que todos ustedes y sus familias se encuentren muy bien. Por favor, cuídense mucho. Los invito a suscribirse a este canal si aún no lo han hecho. También no se les olvide activar la campanita. Y si lo desean, también los invito a chequear algunas de nuestras recetas anteriores que están aquí en la pantalla, ya que hay una receta para cada uno de ustedes. Muchas gracias por todo y hasta el próximo video.